Saluda, salud. ¿Qué coño es su madre? ¿Cómo está? Bienvenido al canal de YouTube. ¿Cómo están todos? Vamos a hacerle mantenimiento a los quemadores de la cocina, ya que la llama es muy bajita. Y con este mantenimiento preventivo y curativo y descuidativo, ya la cocina va a echar candela.